Mitha kwesiphi isikolo bangaphi kwesiphi isikolo, so that sizokwazi ukuthi okay we do fact finding. Nazi izikolo ngathi zi-critical zifuna ukulungiswa, so sinalo ngxaki. So ingabe kanti ikhona ingxaki ebikhona into essentially like efakwa phansi kwenantsika kwe-maths because kaloku bekumele uba into ezinjalo inikwe immediately answer enjalo. Mna ndinayo into ethi ewe i-answer kumele siyayifumana, but where I'm going with this thing is that it might be into yokuthi the department themselves abanayongo i-delicated position yomuntu orelated kwizithethe ezinokwenza ne-pregnancy. So yinto mele biyalungiswa leyo. Sifuna into yobana xa kuhlalwa ngoku i-custodian statistics ngo-Statistics South Africa. So kuyanyanzeleka into yobana xa kuhlalwa ngokwe-meeting eno-Department of Education, Department of Health, u-Statistics South Africa makabe khona azokwazi ukuza nento yobu-template ukubana izithethe ke ze-population siye sizithathe ngohlobo. Nineze-pregnancy sicela uba ningazithatha ngohlobo zibonise le nale nale nale, ubani angakwazi ukulungisa le nale okanye singanincedisa ngohlobo nohlobo nohlobo. Sizokwazi uba nathi into esiyithethayo iyakwazi ubana kukhona umuntu oyi-authority board yayo ozawuthi hayi siyayazi ngohlobo esibanikeze ngalo bayithathe ngohlobo esiyifuna ngalo, nazi ikhwili esibe nazo bangakhange basifakele zona, but singakwazi ukusebenzisa esi-statistic for into yobana sizakwazi uba siyosebenza kwi-statistics account. Uyabo, so sisanalo ngxaki yokubana i-statistics sithathwa njani se-pregnancy in the first place ezikolweni. Naphi na teenage pregnancy, just i-pregnancy uba ithathwa njani. So sisanalo mdla waloo nto, but owona mdla omkhulu zizikolo kakhulu because sisebenza nezikolo. So ngumcimbi wethu ke kwa-humanity lowo.